Assalamualaikum dostlar, sizlermen birge Alik Keset. Bugün bizler Schoolboy degen oyunda oynaytın bolamız. Ya dostlar, sizler öte küttiñizder osı oyunda. Mağan komentariyaga jazıñızdar. Osını tüsür dediñizder dostlar. Давайте лайктарыңды басыңдар, каналға тіркеліңіздер, төменде подписаться деген қызыл кнопка бар. Короче, мына жігітке досы келіп тұр, далаға шығасың ба, Андрей дейді. Мамасынан сұрап тұр, короче, мен шыққым келеді, далаға шығаршы дейді. Мамаң үй тапсырмасын орындадың ба, күнделігіңді әкел деді. Бұл не, екі ма? Және де астына өте сабақта ұсқынсыз болған, және де тәртіпсіз болған деп жазып қойыпты дейді. Еще сен далаға шыққың келеді, сабағыңды оқы бар, бөлмеңе бар дейміз мен саған деді. Ол бүгін шықпайды дейді ғой, мәс саған достар, ал саған керек болса. Короче, достар, мамасы айқайлап тастады ғой. Короче, сабақтан басқа заттар жасайтын болсаң, көресің де көресің деді ғой. Маған деген. Так, достар, мен былай жүре аламын екен. Бұл телефонға арналған ойын, достар. Мен компьютермен ойнап отырмын. Короче, бала кезде барлығымыздың басымыздан өтті, достар. Қазірде сіздердің бастарыңызда өтіп жатқан шығар. Короче, біздер далаға шыққымыз келетін, сабақ оқығымыз келмейтін баяғыда. Бірақ ол қате екен, достар. Сабақтарыңызды оқыңыздар. Короче, бұл ойын телефонға арналған. Бұл ойын бір артықшылығы, ана бір маньяк бар еді ғой, бізді торға қамап қоятын, егер светті өшірмей кетсең, есік жаппай кетсең, біліп қалатын да. Сол сияқты ойын, достар, мына жерде папасы мен мамасы болады. Короче, мына жерде папасы бірдеңе қарап жатыр, достар, айқайлап жатыр. Ал бізге енді осы үйден қашуымыз керек қой, достар. Давайте лайктарды аямай басыңыздар, және де каналға тіркелем, сөйтіп подписаться деген қызыл кнопка бар, достар. Давайте смело. Мынаны қалай жабады? Ашарын ашып алды. Бит басып тұра ма? Қалай жабады енді, оны біліп қалады ғой. Еще сол кіші екен. Мына телефон, мына кроватьқа келсем, қараңдар, тап өзімен өзі ашылады екен. Жақсы, тек онда көрейік ал. Мына жер ашыла ма, өзі ашылмай ма? Басып жатыр ма, ашылу керек қой? Отырып ашу керек па әлі? Жоқ, или тарту керек па мышкамен? Қалай қалай, достар, мына жерде мен қазір аша алмаймын ғой. Жабылды. Жаймен бабымен ашу керек па? Қалай қалай зат? Давай ашыл. Мынау ашылмай ма еленалар? Ашылмай ма десең ашылады. Так, мына жерге тығылып қалады екен, достар, қараңдар. Так, енді қалай жабамын мен мынаны? Мынау мышкасы қуып жатыр ғой, достар. Давай. Тез-тез басу керек ғой. Түсіндім, достар, болды болды. Екі рет басасың. Болды болды, түсінікті. Так, шик-шик-шик-шик деп міне басылды. Так, асты. Зарядка, достар, бір зарядка тауып алдым. Вот, так, мына шкафты ашып көрейік. Мына шкаф ашыла ма? Ашылады. Киім бар екен, ішінде ала алмаймыз ғой, да? Так, бізге сонда далаға қашу керек қой, достар. Мынау ашылды ғой. Ішінде ботинкасы бар екен. Так, мынаны жап. Жап, так, енді түсіндім. Так, мына жерде. Мынау, достар, менің манағы суретім ғой, достар, түрім ғой. Так, короче, 2010 жылғымын дейді, достар. 2010-дар бар ма? Комментарияға жазыңдар. Жасы 8 жаста екен. 2010, жасы 8. Бұл неге жазылып тұр бұл жерде? Так, жақсы. Енді қалай қоямын мен орнына? Эй, таста, суретін жаңа көрдің бе? Міне, бросить деп тұр екен ғой. Жоқ, выйти. Все, достар. Так, түсініп алайық бірінші. Так, әкесі бірдеңені айқайлап жатыр. Қайда теуіп жатсың дейді. Футбол көріп жатыр әкесі. Так, кубик, рубик, достар, қараңдар. Бұны не істейміз біз? 1, 5 деген сандар бар екен. Так, жақсы. Компьютер қосыла ма? Компьютер қосылады, достар. Прикинь, шығып кеткен. Мен телефон ойнауға болады, достар, сіздерге. Schoolboy деп жазыңдар. Так, мына жер телефон, пароль сұрап тұр да. Жақсы, бізге парольді табу керек. Так, есікті ашамыз. Есік тұтқасын ашамыз, достар, қараңдар. Так, туалетке барайыншы дейді ғой әкесі. Қазір мені көріп қалса әтәт қылады. Сол үшін біз тыныш отыра береміз. Бізде бір зарядка бар, достар. Ол зарядка не істейміз? Телефонға тығамыз или білмеймін, бір түрлі зарядка. Айфон зарядка сияқты екен. Так, мамасы да, короче, гүлге су құюым керек деп далаға шығып бара жатыр. Енді екеуін күтеміз, достар. Давай, достар, аямай лайктарын басыңдар. Бүгін ойнап көрейік енді. Мен бірінші рет кіріп отырмын, және де бұл компьютермен ыңғайсыз, достар. Мышканы басып тұрып тұрасың деген сияқты ғой. Так, даланы қараңдар біздің. Ох, достар, ананы қара. Менің досым жүр жаңа ана жерде. Қызбен тұр. Мен шығуым керек. Мәне мамасы мынау, достар, қараңдар, гүлдерге су құямын деді. Так, папасы, папасы әлі кірмепті ғой.
Otur, otur. Так, бапасы. Бапасы енді бара тұр, достар. Жақсы, мамасы да енді келе ме екен қазір? Үлгерем бе, достар? Қараңдар. Так, а, ол мен тексер индикатор, достар, мамасы. Так, саба, компьютерді өшір. Компьютер өшпей ме, достар? Өшпей ме? Өш, өшпей, достар, келе тұр. Отыра қал, отыра қал, отыра қал. Так, мына жерде деген жалпы математика сабағы. Давай не отвлекайся. Иә, рахмет. Бара беріңіз. Уфс, компьютерге ештеңе не қылмайды екен. Так, жақсы. Вот я бы показал, как надо. Так, есікті ашамыз. Мына жерде папасы бар. Так, отыратын былай. А, жаймен жүруге болады. О, есік тұрса қашамыз. А, есік жабық дейді. Ключ. Мамада дейді ғой ключі. Так. Ну не, ванны ма? Жапшы шесіктен. Ой, нан қол жетпей ма, не пілі? Қап қараң ғой, шесімет жоқ па құрсын? О. О, сүйеті де ғуы отыр дұса. Жапсы, еш жаппасын, жаппай қойш. Так, бізге... Мен машинкін ашаламыз ба, дұса, парушок салуға ола ма? О, мен парашюк салдым, достар, қараңдар. Машинка, так, мына жерде бинт ташу керек, ішінде лампочка жатыр ма? Так, светін өшіріп тастаймыз ғой, иә? Келіп қалсашы, тығылатын жер бар ма, достар? Есік жабамыз. Может попробовать вылезти во двор через... Ну, ашыла ма? О, ашылады, достар, қараңдар. Нужно только создать пол. О, швабра, достар, алынбай ма не, ну? Алынбай ма не? Ааа, мынау да винт дейді, достар, винт дейді, короче. Бірдеңіз болып тұр ғой мына жерде. Алатын. Ойбай, микроволновка. Ашыла ма мынау? Ашылды, достар, қараңдар. Тез-тез ашылмайды екен да бір. Тез-тез-тез-тез. Так, мына жерде алдын заттар бар ма, өзі алынбайды да. Ойбай. Әкесі келе тұр ма? А, жоқ, кеткен жоқ. Так, мынаны жауып тастайын қайтадан обратно. Так, штор жаптық, есікті ашамыз. Аллаға шайық, достар. Так. Ойбай. Маған келтір ма? Ойы, маған келтір, достар, қараңдар. Ю, кіріп үлгерген жақсы болған ке. Аха! Втихаря сидишь за компом! Вот так учишь уроки! Я... Ааа! Айттым ғой, компьютерді өшіру керек деп. Давай бегом вокруг дома. Три круга, побежал. Мә. Үйді жүгір дейді. Мә, досы, далаға шықтым. Болды ғой. Қашсайшы сабордан шығып. Мә. Қараңдар, досы, далаға шықтым ғой. Жүгіруді ұнатпайын, бейт, досы. Үш круг жүгіру керек. Әкесі алсаң керек болса. Үш круг жүгірдік қойды, досы. Үйді айналдырып. Так. Ну, неге сынық? А? Эй, келатырым. Анықтап атырмын үйді. Бірінші рет көріп атырмын ғой, кешкі. Давай, быстрее! Неше болды? Бір болды ма? Анан қара, достар. Анау қызбен тұр. Әне саған келіп болса. Болды, жүгіріп атырмын. Мә, достар, басталмай жатып мені қинап атыр ғой, жүр, жүгіртіп атыр. Мына жерге бірден көміп тастаған ба? Так, жүгіріп келатырмын. Так, мына терезе, а, кухняда тұрады екен мамасы, көрдіңдер ғой, достар. Ма, төбесі ма, ұнамай тұр да? Төбесі. Келатырмын. Ух, шаршап қалдым. Последний круг. Иә, бір круг қалды дейді, достар, біліп тұрмын ғой. Так, машинаны да ашуға бола ма? Не понимаешь по-хорошему, значит будет по-плохому. Иә, жүгірем. Жүгіріп келатырмын, достар. Так, мамасы кухнядан шықпайды екен, аха. Бізге сонда қалай қашу керек? Түсінбедім мен. Есіктен де? Молодец! Теперь быстро уроки учи! Иттің астында нығыр отвертка жатыр, достар. Уағазар жоқ. А, міне осы ойынның адамдар өдем шығарған, достар, қараңдар. Естеріңізге дейін түсті ма? Соныңдікі қара компьютерді өшіріп жүру керек екенімізге. Әкесі тексереді екен, мамасы тексермейді. Так, давай те шық көрек. Ашшы есігіңді қасық. Есік ашық тұра берсін.
Так, на жақта не бар? А я говорил! Заперта дейді ол достар. Мына жерде пин-код керек достар, қараңда. Ештеңе көрінбейді бетіне, да? А, көрінді. Тут понадобится специальное средство от жира. А, мына басылмайды достар. Беті қатып қалған ғой клейден. Өшір енді. Короче, бетіне антижир керек дейді. Еріту үшін. Бұл мамасы ғой, да, ана жақта. Давай, давай. Но! Но же! Ой, бей, тұра тұр. Есік жабамыз. Лапас не көріп отыр? Футбол көріп отыр ма, достар? О, жақсы, жақсы. Так. О. Мынау не бөлме, достар? О. Спальня ғой мамасының, бапасының. Так, тексереміз. Фонарик тұр, достар. Мына жерде суреттер тұр. О, алынады екен. Суреттерді не көріп отыр? Былай тек просто өзің көресің бе, мамасы? Так, фонарик. О. Қараңдар, достар, фонарик алынады. А, ашылады артық. Бата. Ал. О, батарея, достар. Екі батарея алып алдым, оны не істеймін. Заперті. Бейте уже! Айғалай бермеші. О, заколка. Мұш, заколкамен ашармыз. Ашылды ма? Шықырлат. Айтар. Ештеңе жоқ па, не ішінде сонда? Алынбайды да ештеңе. Так, жақсы. Подарка, подарка. Мына жерде ештеңе алынбайды да. Мына жерде қап қараңғы, ештеңе көрінбейді достар. О, сейф. Мына жерде ғой достар түстерін аңғара. Так, надо пойти полить цветы. Так, мамасы есіктер жабық па да менде? Қандай түсті ұстар мына жерде? Жақсы, таста. Бұны таста, қазір ашармыз. Так, мына жерде ештеңе жоқ. Мына жерде ештеңе жоқ, да, жап. Так, мынаны жап. Вперед! Ой, ой, әкесі шаман айғалай деген. Так, мына жерде ваз. Оу, қара. Мені құлайтып тұр ғой, қара. А, ішінде кілт, достар. Слишком узко, дейді, жерге түсіреміз. Это шум из спальни. Надо проверить. Нужно срочно где-нибудь спрятаться. Мә, ана мамасы да мені іздейін деп жатыр, достар. Мә, мына жерде не так дейді, гүлді қоймадым ғой мына жерге. О, ұсталдым біздер. А куда делись цветы из вазы? А? Тауала мекемені? Думаешь, твой отец тупой? Лена, давай бегом на помощь, Галя, наш сын куда-то делся! А он мой этот усер мене! Паразит! Если ты ошибал машник. Эх, курт ты их маган этот. Короче, усер, мама сюда еще мине. Сабаху уходит, мы тебе. Харап, пойди ищи, тебе трогу, хорош? Давай вперед из песни, да чтобы пол блестел! Аха, пол сүрту керек достар, енді алсаң керек болса. Мә, мамашка, полыңды өзің сүртіп қоймайсың ба? Не қап қара қылып мына жердің бәрін? Ас бөлмесі ғой, ас бөлме деген таза болу керек қой. Болды, болды, көп сөйлемеді. Сүрт деді ғой маған. Так, о, не тамақ пісіріп отыр? Мә, достар, қараңдар, огурцы, помидор, салат жасап жатыр, котлет жасап жатыр, мына ішінде бірдеңе қайнап жатыр. Пюре шығар, может, картошка шығар. А, пюре котлетім. Еще не мен, достар. Қара, жуа. Жуа деген сіздерді пияз дей ма, или қалай дейді? Бір жерді сарымсақ дей ма? Бөлмеңе қайт дейді оған. Мына жерлерге қашып кетуге болмай ма терезеден, достар? Йо, міндетті түрде лайктарын басыңдар. Өте қызықты ойын екен. Бүгін бірінші танысу, достар. Может, көрейік енді бір өтіп. Өт алғанымша, может, өтіп кетерміз. Батарейді қайда салатын, мен түсінбедім. Так, енді есіктер жақсы істеп жатыр, да? Так, біздерге туалетке отвертка керек. Мына жақта мамасы тұр, да? Жақсы. А, мана жерде кілт алмадым ғой мен айтпақшы. Если я буду передвигаться сидя, то родители меня не услышат. А, ата-аналар естімейді екен, достар, бүйтіп-бүйтіп жүрсең. Уф, адам шошытты. Так, кілт қайда? О, жатыр, достар, кілт.
Нені келді екен достар мынау? Так, мына жақтарды ашпадық қой біздер. Мына жерде салфетка. Аха. Аха. Мына жер алынбайды. Так, мына жерде мыналар алынбады ғой, да, жаңа. Так, телефон тұр достар, қараңдар. Қап қараңғы екен бірақ мына жер. Мағынамай тұр. Так, ештеңе жоқ та, нормально. Мамасы мына жерге тығылғанды қайдан тауып қалды менің? Мына жерді неге жабық тұрған затты аштым мен? Бірдеңе алмаймын мына жерден. Просто ішінде бірдеңе тығылып тұратын ба екен, а, әуелде? Короче, ештеңе жоқ мына жерде. Шығуымыз керек. Ана бапасын бір жерге жіберуіміз керек, достар. Туалетке кеткенде сол кезде. Аш, аш, аш. Жап. Тек. Тек. Тек, бізде кілт бар. Кілт ненің кілт екен, достар? Салып көреміз бе? Салсақ ұсталармыз. Ұрмайды ғой, өзіміздің ата-анамыз ғой. А, мынаның кілт екен, достар, қараңдар. Уй, адам шошты ғой. Тек, мына жерде сигнал бар. Иду, иду. Мамасы баратырым, баратырым деді. Жап. Так. Аш. Есіктен шықты. Вот я бы побежал, о, таяқ. Как надо. А, лестница, досы. О, маски атқанша. О, терезе. Опа. Мамасы сәк суарам дейді ғой пока. Так, жақсы. А ну стой! Сколько можно повторять? Қалай ол далада гүл суарам дейді ғой мамасы? Мен сол үшін кірдім ғой. А, ұрыға тұр достар. Йо, достар, қаша алмай қалдық қой кәдімгідей. Міндетті түрде лайктарын басыңдар достар. Каналға тіркеліңдер, қараңдар. Акт 1, акт 2, акт 3 дейді достар, қараңдар. Бүйтіп, үш бөлімі бар екен жалпы достар. Нан деген ұтуымыз керек біздерге. Мына жерде жаңа айқайлайтын ғой Андрей деп достар. Йо, ұстап алды достар. Бізге сонда үш шанс береді екен ғой де қашуға. Мен ойдан басталдым мен деп қойшы. Йо, достар. Давайте онда лайктарын басыңдар. Келесі бөлімде ұтатын боламын достар. Каналға тіркеліңіздер міндетті түрде. Смело. Еще не істеу керектігін астына описание жазып кетіңдер. Мен соларды оқып вот солармен не істейтін боламын, өтетін боламын. Манағы мынау кубик рубикті қай жері достар сонда? Мына бірінші или любой түсті келтіруім керекпін ба осы түстердің любойын? Достар, соларда да комментария жазып кетіңіздер. Аман сау болыңыздар. Мына жерден шыққан екі видеоны көріңіздер. Келесі бөлімде кездескенше, давайте!